Bonjour, je suis le docteur Dupont. Comment puis-je vous aider aujourd'hui? Bonjour, docteur. Je suis Pierre Martin. Enchanté, Monsieur Martin. Alors, je vous en prie, installez-vous. Pouvez-vous me confirmer votre date de naissance, s'il vous plaît? Bien sûr, c'est le 15 mai 1980. Merci, Monsieur Martin. Alors, comment puis-je vous assister aujourd'hui? Vous m'avez mentionné avoir des problèmes de toux persistantes. Pourriez-vous me décrire votre toux? J'ai ce problème de trouble persistant depuis 15 semaines et ça commence à m'inquiéter. Je comprends. Essayons de comprendre cela. Depuis quand avez-vous commencé à tousser? Ça a commencé il y a environ 3 semaines. Au début, je pensais que c'était juste un rhume, mais ça ne semble pas s'améliorer. D'accord. A-t-elle récemment changé? J'ai l'impression de tousser davantage ces derniers jours. La toux est-elle présente en permanence? Presque constante. Cependant, je remarque qu'elle est plus remarquée le matin après m'être levé. La toux est-elle sèche ou productive? Avez-vous craché du mucus? C'est principalement une toux sèche, mais parfois il y a un peu de mucus. En quelle quantité et de quelle couleur? Un peu de crachat blanc, environ une cuillère à café chaque fois. D'accord. Avez-vous remarqué des facteurs déclenchants comme une exposition à des allergènes ou des changements dans votre environnement? Pas vraiment rien de notable, je suis juste gêné par cette toux persistante. Compris. Avez-vous déjà craché du sang? Non, jamais. Prenez-vous déjà un traitement? Non, je n'ai rien essayé avant de venir vous consulter. Avez-vous d'autres symptômes tels que de la fièvre, des maux de tête ou des douleurs thoraciques? Non, je n'ai pas de fièvre ni de maux de tête, c'est surtout la toux qui me dérange. Y a-t-il des personnes dans votre famille qui toussent ou qui ont des symptômes similaires? Ben, vraiment, ma fille a eu une toux lorsqu'elle avait un rhume, mais cela s'est arrêté au bout de quelques jours. Très bien. Parlons un peu de votre historique médical. Avez-vous des antécédents de maladies respiratoires Comme quoi, docteur? comme l'asthme, la bronchite ou la BPCO par exemple? Non, je n'ai jamais eu de problème respiratoire auparavant. C'est la première fois que je ressens quelque chose comme ça. Et avez-vous récemment voyagé ou été en contact étroit avec quelqu'un qui était malade? Non, je n'ai pas voyagé récemment et je ne connais personne de mon entourage qui est malade. Fumez-vous, Monsieur Martin? Oui, avant, mais j'ai arrêté il y a quelque temps. Combien de cigarettes fumiez-vous par jour et depuis quand? J'en fumais environ un demi-paquet par jour depuis l'âge de 20 ans. Cela fait environ 6 mois que j'ai arrêté. Avez-vous des traitements habituels? Je prends seulement des sachets de pansement gastrique de temps en temps lorsque j'ai mal. Bien. En dehors de tout, comment se porte votre état général? Avez-vous des problèmes de sommeil, de l'appétit ou une perte de poids inexpliquée? Mon sommeil est un peu perturbé à cause de la toux, mais sinon, je n'ai pas remarqué de problème particulier. D'accord. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Votre lieu de travail vous expose-t-il à l'amiante ou à des poussières potentiellement nocives? Non, je ne pense pas. Je travaille dans le commerce depuis toujours et je suis en contact avec des gens, mais je ne suis pas exposé à des poussières. Merci pour ces informations. Je vais effectuer un examen physique pour mieux évaluer votre état. Après cela, nous pourrons discuter des prochaines étapes, comme des tests supplémentaires si nécessaire. Est-ce que cela vous convient? Oui, bien sûr, docteur. Merci de m'aider à comprendre ce qui se passe. De rien, nous allons travailler ensemble pour trouver la cause de votre toux et élaborer un plan de traitement adapté. N'hésitez pas à me faire part de toute autre information importante.